Malam itu, Dito merasa ada sesuatu di bawah tempat tidurnya. Ia mendengar suara gesekan pelan. Dengan hati-hati, ia menunduk dan menyorotkan senter. Ada sesuatu yang bergerak. Dito hampir berteriak. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Tetapi kemudian melihat sesuatu yang familiar, boneka monyet miliknya. Rupanya, adiknya yang masih kecil memasukkan boneka itu ke bawah ranjang. Dan angin dari jendela membuatnya bergerak. Meski lega, Dito tetap memastikan tak ada yang aneh sebelum tidur.